Induang. Oi, Induang. Luang. Oi, Luang. Oi, Luang, manga ko? Manuang sang mah. Oi. Oi, buruak na manuang mah. Ni kan mang makak jo lah. Lah 2 hari pitih basuak ndak ado tu ah. Palo sikik lah. Eh, kalah dendang. Ang makak sang. Itu lah. Ado den ide ciek. Pitih masuak. Nah, iyo lah nyo. Kini ko mah, apo se mah, bisa den pitih masuak urang. Kini ko, kini ko, kini ko, kini ko, Cang. Yang sampean lah. Dah itu doh, manekong awak lah. Jalan banyak rusak-rusak tu. Encer yo utang, Cak. Iyo nyo, tigo baskom susu jawi diminum mah. Kate, ndak itu lah, langsung se ka TKP lah. Lah. Guru, baju den lah tasangkuik. Eh, alah, cabiak baju den. Wah, alah, ado se rancang. Alah, capek lah. Sia namo ang? Oh, Otot ah. Mas, ko lalok surang ko? Ah, pikiran lagi kosong dah. Payang jo den dak? Payang dak? Ai, gilo ngak. Weh, samo nge, ma panian aja liang ko. Tanang se lah, sakolah galak-galak se. Cak, jadi ndak, Cak? Ai, jai deh. Ado je lah, minta, Cak. Kalau dah. Eh, alah, gaya li gaya juragan. Pi manyumbang nama, eh, karami cukia. Eh, alah. Ayo, ayo, ayo. Duit tu. Ah, tu entah sia. Ini ko yang lolos, eh. Banyak. Ambil ya. Apo? Agiah lah sumbang sikit lah. Sumbang apo dah? Sumbangan lo bagai mah. 2000 lah lah nyo ah. Aduh, pitih lah. 2000 sajo, apo lah 2000 ah. Ya Allah, manyumbang-nyumbang lo jalan ni, anak tu baa tu. Tu jalan rusak tu. Ah. Wah, wah, wah. Ha, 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 ha. Ha. Ah, tu ah. Iyo. Bali jalan den ko. Alah, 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 alah. Preman yo kampuang. Eh, nak mujuik nda den lah. Asai lah, nak mujuik nda kan, tahu lah. Pinjam duit lagi ah. Karabi bajago mah. Durung tu lah, lai. Duo kali lewat teh ah. Nak bayia sakali awak tapuk ko lah. Timpuk. Alah, alah, alah. Iyo lo. Eh, aleh lah, jauah ko. Eh. Alah, alah, ya. Ko ado duo kali lewat nak bayia lo. Eh, kan yang lah. Lalak yang lai. Ang jago nah, Cak. Ang galak-galak sang mah, babini se lah ang jawi tu lah. Galak-galak sang nampak den mah. Babini se ang jawi tu lai. Dia samo-samo galak ang jawi tu yo. Oi, Jauah duo. Ampangan eh? Mano gadang lah yang siko mah? Itu badan ko kawan ang, baik ang kabek-kabek siko. Dari ma tahu kawan ang, bukti kawan ang. Pak, kembar badak ni nyo lah. Oh, iyo, ngulon gilo nampak dari dulu. Apa tu? Sabulan ya. Eh, gilo jauah dulu. Oh, gilo jauah. Mas, tunggu. Nanti mau ambil pesan kawan ni kau. Kabek jauah, Cak. Ang duga tu lah kawan lai. Baru pek rasuang. Mangko jan gilo-gilo juo lai. Oi, Long, manga ko? Mano sang mah? Oi. Ah! Ah! Halo, Da. Wih, jauhi waktu ni. Potong. Hampir dongkak madik lai. Jebol juo deh jadi mah. Jebol juo jadi deh mah. Hampir je dong. Kek. Bang. Tu kali suruh.